man samahita. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para siroha. Hupasarepami rohanami di jolom jala hupangidohami tuho. Sailehon asni roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite toddim. Asalam hutinggalok kami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam na badiyay. Saypayan mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbuena denggan hami. Hupangidohami sa luhut nay. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma pati ni debata di mingguon ima siandrom walu ayat walu. Alay dang tarhalo mohod debata akka parroha daging. Ido sahatna at tongrak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobartu pati mi. Amen. Madosat tatuado pani debata martang yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho. Jala ro di salileng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang baingot-ingot akka dosa nami. Ay jok-jok do hami mardosa maradopon ho. Jala jok-jok husungguli hami rimasmu marhite-hite siap pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuan nami. Paluah hami. Jala sesa dosa nami.
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mang hatabaga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Para si roha jala perdenggan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibayat tuhita hobbar tuak kadusatta. Jala dang dibalosot tuhita hobbar tuak kahajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini roha ni Jahoba diak kana makkabiari ibana. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel diari mingguon iman nienet sian pesalmen 125 mamukka sian ayat sada sahat tu ayat 5 tajahama marsika soring edde hananakkok akka namarhapo satu Jahoba songodolok sio donasida dang tagamun humordit hok dotahe rodi salileng nililengna. Aidang taga motong merdodon tukok harajaon ni hajahaton di atas ni perjabaran ni akka partigor asau nang lao tangan ni akka partigori tuhage duhon. Alai anggo akka naman dibil tuladan na sida sa diri akka nagiduki say natugihono ni Jahoba do nasida rap doh akka siula hajahaton dame masonggop yang gotu Israel ima sahatna mertua do akka natumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin.
koma haporsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaon di sandok portibyon rap mahitamadok. Aw porsea di debata Jehova ido ama pargugon na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Aw porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siyaton di parbadia ad orang sohaguguan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa tubon waturu dung ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundur tu siamu ni debata Jehova amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon mangu humihalak na mangulo dohot na mate. Aw porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia doho dia sesani dosa doho dia tay na mandok mulak mangulu sugo daging ni halak ng mate doho di hanguluan na surasuda. Amen. Tabigema kor inahan na diudutian nong dohot ama agape.
titing namasa di huriata di mingguan 8 September 2024. Na parjolo dak dana nasorang. Di basa-basa hotu hata dosada dak dana boru di keluarga Haris SP Simajuntak inang boru tapu bolon na di hari Selasa 27 Agustus 2024 inganan nasida di lapangan tembak Manang Wik Onom. Napa dua hon ruas nataba tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Erikson Gajah inang Desi Indah Kartikasari majalo pasu-pasu perbagason na di hari Sabtu 8 Juli 2020 di AKBP Pandan Kota Resort Pandan Kota inganan nasida di perumahan Green Lake Cibubur Blok C nomor 02 Pondok Ranggon Manang Wi 2. Napatoluhon ruas Parguru. Sadariota jalo do gabe ruas Parguru ima keluarga Maringan Tobing Ibu Susita Sari Rabdoho tolu yanakon nasida sada bawa 2 boru inganan nasida di Taman Kenari Nusantara Blok MG2 nomor 20 Sia Jalan Alternatif Cibubur Cikeas Nagrak Bogor Manang Wiksada. Napau paton nanaeng marbagas tik-tik parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Samuel Josida Sinaga SH anak niamata situa EM Albano Sinaga SE tubuni inang situa Eli Sarmawati Borusaragi SH MSI ruas ni GKPS Cijantung Reso Cikoko Sian Huta Jalan Rambutan nomor 18 RT 003 RW 010 Kelurahan Baru Kecamatan Pasarbo Dohot Oroana Ruth Eodia Rodearni Boru Simbolon SAK Boruni Amang Sintua Priston Simbolon Tubuni Inang Rikernita Boru Purba ruasnya KBP Cibubur, Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Abdul Rahman, RT 10 Sada RW 05 nomor 14 Bulak Sere, Manang Ui 10. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 10 September 2024 di GKPS Cijantung Resort Cikoko. Masuk pukul 8.30 WIB. Napalimahon ruas napida mulai sadarion pida huriado keluarga Lois Rudi Sidabutar Ibu Mercika Dewi Borumarpaung Rabdoho tolu yanakon nasida sada bawa 2 boru pida tuha KBP Cijantung Reso Cijantung inganan hian di Gang Kapuk RT 003 RW 007 nomor 25 Kelurahan Kelapa Dowetan Manang Wiksada. Napaonopon Ruhut Parmahanion Pamisangon RPP Mamuka Sadarion Hona Ruhut Parmahanion Pamicangodo Jose Leonardo Pasaribu Alamar Bagas Sopanghatawen Mihuria Maringanan di Jalan Nurul Yakin RT 07 RW 08 nomor 10 Sia Manang Wiksia. Napapituhon tupa tuha perluan operasional huria sadarion Minggu 8 September 2024 patu poni huria do papungu tupak bahen tuha perluan operasional huria siganuk bulan di bagasan amplop tapasaha masyalas niroha songon perbueni hapor siauta napawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 sadarion Minggu 8 September 2024 dimulai ma parsiajaran Marguru Malua maringanan di gedung sekolah Minggu Gloria lantai 2 masuk pukul 10 tolu WIB naniuluhan ni amang padita laos diuduti ibadah khusus atau IPSUS masuk pukul 15 WIB. Napasiahon Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin 10 September 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do konven padita sedistrik maringanan di HKBP Kebayoran Baru Borha do paditata madohoti ulaoni napasapuluhon partangyangan wik
Hari Selasa 10 September 2024 Patu Poni Huria do Pertanggiangan Wisada Sahatu Wik 12 di gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib. Nama jabui ima ruas wik onom. 10 sada Dewan Koinonia. Kunjungan gereja Wikor Ama hari Sabtu sahatu hari Selasa tanggal 10 September 2024 borhado punguan Kor Ama patu pahon kunjungan gerejawi tu HKBP Ambarita Samosir. Napa duahon kunjungan gerejawi Korwi 12. Sadarion borhado Korwi 12 patu pahon kunjungan gerejawi tu HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Napa 12 hon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditangiakta akar ruas ni huriana di bagasan parsahiton songon nauk tersurat di tik-tikta pas 10 hon boa-boa hobartu program kerja ni huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasahak bema peliat tau turia manang tu situa wiktabe. Napar pudi panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon hut HKBP Cibubur pau 45 tahun total 2024. Hari Rabu 10 September 2024 patu pau do rapot koordinator panitia masuk pukul 10 sia wib. Maringanan di konsistori Laos tiktingon managabe udanga tusude koordinator asareta madohoti rapoti. Napaduahon daftar guarni ruas nauk pasahaton spontanitas dohot persembahan kasih boi mata jaha di tik-tik tabe. Songoni matikting di mingguta sadarion akatikting na mangihut boi mata jaha di warta na adong di hitabe. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tabi gema Kor Wik 10.
Maredehita puhut papunguhon pelian sadaa doho sadabi. Thank you.
mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dak pola pata daud diri bekan. Barita nauli dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di Markus pitu mamuka maisian ayat 24 sahat rodi tu ayat 37 ta paihuti hukma. Dungi borhat maibana siani lautu luat tirus. Jadi dibongoti ma sada jabu. Naeng ma unang tarbotoi di rohana. Alai dang tarbaheca buni. Aidang piga dan dibege sada ina-ina baritana. Partodi nahodar do boruna. Gabe Roma ibana marsinggang tujolona. Parbegu do inai. Sian bangso Sirofonasia. Jadi dipangido matu ibana. Asa dipabali si bolisi sian boruna. Alaini nado mangalusi. Loas jolo bosur akada dana. Aidang tama buaton si panganon ni akada dana. Laho madabu hoca tujolo ni akka biang. Alainina ina-ina ido mangalusi. Ido niat Tuhan. Alai doho do akka biang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni akka dadana. Gabe di dokma tuinai. Ala ni hatami lahomaho. Nungaruar si bolisi sian borumi. Lahoma tutu nasidamuli. Gabe jupak sama borunai modom di podomanna nungaruar si bolisi. Dungi borhat ma Yesus muse sian luat tirus. Laho sian Sidon sahat tu tau Galilea. Mamolus sian tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jala dibuan matu jolona sahalak nanengel huhut mangungu. Dilihilik maibana asa dia pehon tangan natusi. Jala dibuan maibana tunasuhi holang sian natoropi. Dijulukon ma jari-jarina tu pinggol ni halaki. Dungi marsitijur maibana lao majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang. Marhosa godang ma. Dungi didok ma tu ibana. Hepata. Nama dok muka ma. Jadi buka ma tutu parbinegianna. Har-har manang ihot ni dilana. Gabetikos ma pakulingna. Jala dipopai manasida unang dipabua-bua tu halak. Alai lam diorai, lam gogo manasida mamarita hoca. Jadi longang situtu manasida ni nama. Nunga dengan saluhutna di bain ibana. Gabe marbinege do akananengel. Jalan mangungu gabe makatai dibaen ima sahatna. Urian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Taihut do tahe barita ni Paus Fransiskus
naro di tanggal 5 onom di tengah-tengah ni negara ta Indonesia. Sangat luar biasa teh pengaruhna pakorhonna. Mula dong di media di TikTok dana na di bon di bapak nai. Ite robos sude akka keamanan. Ihadit PC-PC nai. Hola ni surduk ko tangan na tu. Asay surduk ko si paus tangan na tu. Anak kon nai. Yorai alai ujungnya jadi di jama Paus Fransiskus Borunai. Boruna manang anak ngalai PC-PC ima ate. May dok ko namatay. Oh, mauliati Tuhan. Luar biasa. Nunga di jama Paus Fransiskus anak kokon. Jadi dia menyuarakan sukacitanya, dia menyuarakan keluar biasaan ni rohana. Songoni adong gotong ina. Jala gudang natorop. Marlas ni roha, merulup-ulup ala seorang tokoh dunia. Hadir di tengah-tengah masyarakat Indonesia, khususnya tadokma Katolik, Kristen, alai secara umum Indonesia. Alani hadiriona seorang tokoh, seorang paus, basudido mempersiapkan diri ate. Bagaruna karejo di daerah kota, work from home buat ditutup unang adong, nama bain masalah. Artinya dipersiapkan dengan baik. Songoni dohot keamanan Amerika pe ikut untuk menjaga Paus Fransiskus. Songoni ma antusias ni akarakyati. Lau majakon tokoh dunia. Terlumobi ma tokoh Yesus Kristus, anak Allah. Mulu berita Markus ulona merjamita. Hatana lau pasahato jamitana bisa mempengaruhi banyak orang. Dakola marjamita mangajari. Dakola mangajari. Mangaliam mangan torop halak. Dakola mangaliam mangan. Pamalu Makkah namar sahid. Dakola pamalu Makkah namar sahid. Mabain gudang aka tada mujizat. Bamolorona songoni datuk somarikati hitate. Roh Yesus na marjamitai tabo bigyo jamitana. Roh Yesus na mangajari roh Yesus na pamaluponi, roh Yesus na mangaliom mangani. Manangaha pe alasan na baikon berengo duda idi ibana. Di bagasan pangulaw ni Jesus, ima tuturpuk tahun. Markus mau memberitakan, asa saluhut jolma manada, asa saluhut jolma ubotosa, asa saluhut na jolma porsea. Ia Jesus, anak ni debata, napaluahon jolma manusia. Dari segala persoalan kehidupan. Diturpuk tahun secara khusus dua berita ni hajol maon nama cai menggugah di bagasan kehidupan. Parjulu marsahid todina.
adong todi nahodar. Todi nahodaron simbolis akan jahat, akan orang ima menguasai kehidupan ni yanakon ni sada ina. Ay unang suku-suku rohata isi do simbolisonin nai ate. Mulo akan orang ipikiri ngai isi simbolis. Mulo akan jahat dipikiri ngai isi simbolis. Molo di Matius 4 isi do simbolis ditaringoti di si. Simbolis ima na mangujuni Yesus taringo tuaha. Taringo tuha sangapon. Isi do simbolis di si. Na mangujungi taringo tu si panganon. Isi do simbolis di si. Na mangujungi Yesus taringo tu harajao. Kekuasaan. Hamokuson. Molo di Galatia 5 ayat 10 siai. Isi do simbolis akka pangulaon parroha perdagingon. Baru ditorunai parroha todi kan ayat 22. Alai digijangai parroha daging ayat 10 siai. Akka dia mai boita jahan no. Perdadu buson, perbadaon, pangahution. Akka ulaon nasosuman. Berarti idok madison sada ina dari Sireo Pinesia mernida yanakonna marsahit digogi todi nahodar digogi simbolis alaina luar biasa na ingidota marhite turpok taon. Sada ina pola ditaringoti Sireo Pinesia berarti tidak keluarga Yahudi yang tidak mengenal Allah. Alai Allah di BG Ibana taringot tu Yesus Kristus nunga maruki libana mernida yanakonna roibana di bagasan rohana madetuk di bagasan rohana somamikirhon ilabe dia karena perilaku anaknya roibana marsinggang tuadopan ni Yesus. Berarti parupuan kafir parupuan naso manada di bata naso keluarga Yahudi karena sudah mendengar Yesus dia berani datang tersungkur marsinggang tuadopan ni debata. Adong kota he edeta marsinggang hoina dilage podoman mi manangiakon hami geleng mo ise mana tua na somarukil tu anak kona ise mana tua na somanangiakon anak kona suku johamu akainang adong gohamu na somanangiakon anak komuna itangiako kamu dua kana kotai unang kola nakaina teh aka ama itangiako dua anak kona terlumubi akainata ikon itangiako nate
ternyata yang bukan percaya kepada Allah juga memikirkan anaknya. Gokto dinaho dari anak koku. Terlumo bima. Naung manada. Naung mabigi. Naung mangatusi taringot tu. Jesus do si palua. Jesus do naboi pamalupon. Jesus do naboi paluahon. Marsinggang hoinan. Marsingganglah semua orang tua. Ternyata tangiang nidai nangi naparorot iya nakoni naparorot todiki. Jika ada di tengah-tengah kita yang muda dua orang tua kita itu punya kuasa, dua orang tua kita itu punya pengaruh. Aidaudo ibana si anak kona. Tuhan Yesus roa marsinggang tua dopanmu. Ai goktod dinahodar anak kok. Halus ni Yesus doktor murah. Halus ni tangiangi teh. Aidang buaton roti siada danak. Artinya karya keselamatan itu terutama untuk orang Israel. Ikut jolo dapo tamanian nasida. Jangan diambil roti orang Israel untuk dikasih kepada orang yang bukan Israel. Idoko dison bahasana aha. Dan buat roti siada dana gabeliano tubiang. Artinya sangat jauh bedanya orang Israel dan orang yang bukan Israel. Alaidang bedua naliar diceritahon imadi udukna elusni inatai. Mulutuhi tai dokon asu inna ahamelusta. Turbu atu hatu hiete. Atuk muse. Ayah hado muse hatam. Idoko koau asu. Alai tanggapan ni paropuani. Tanggapan ni naung humol soibana taringot tu anak konai. Ahai dokon. Ai remah-remah. Ai mulu madek-dek mangak kita paling sebutir nasi ati madek-dek kan? Paling sebutir nasi datu kaya hipal madabur si panganoni kan tabahin paling sebutir kalau nasi. Jadi mulu roti mulu guri ibana paling kulit-kulit nai kan? Imana idokon nai son pisik-pisik ngai kulit-kulit nanti pisik. Yalang asu na ditoru ni meja idui. Garu posisi nah Pak asu ditoru ni meja yang mengatakan dia hina, dia tidak diperhitungkan, dia tidak jelas. Alai itoru ni meja. Sonarion aka asu ngawoi haul-haulat asu na dipeliharai. Alai nakpe ihaul nakpe ijaga nakpe si pato marga si panganon na ate. Ibena mengalang hati-hati ni manuk. Hita ceker. Iya kan? Si pato marga si panganon na. Alai dokon inataima. Nemedebui pe toruni mejai yalang asu na ditoruni mejai dui. Berarti
sedikit-sedikit yang jatuh. Sangat kecil kemungkinan jatuh. Alai saya dongge, ibe marlapata doi Tuhan, marwaso doi Tuhan untuk Tuhan pergunakan. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Songoni ma ekspresi ni Yesus. Ala songoni hatam. Mula maho ngamalu be anak kome. Martangi yang ibana di gereja Cibubur, anak kona dia. Di Amerika, anak kona dia. Di Jakarta Utara, Jakarta Selatan, dia mai. Adong kotong nai Medan, adong ko nai dia markuliah B. Roh di bagasan haserepon ni roha, roh di bagasan uduk ni roha, madok hutad dadu anak kok Tuhan, asima roha. Manangahape, dia tuk somarsa inak tayade. Dia tuk somarsa na tua-tua na mulok to dinahudar na king nahudok. Ahamay to dinahudar, ahamay sibulis. Mulu songoni digohi. Anak ko na, isya na somarsak. Alay, tangi ang ninatua-tuay. Tangi ang ninatorasi, tangi ang nidainangi. Iman orang tua mempengaruhi keselamatan pinopar. Unang adong na somartangiang. Dan jika ada anak-anak atau remaja pemuda di tengah-tengah gereja ini, buama respota tu orang tua na toktong marukil taringok tu pangalahota. Kita diingatkan melalui firman ini. Untuk itu sebagai anak, sebagai pinopar, mari tetap merindukan orang tua. Mari tetap merindukan doa orang tua untuk memberikan keselamatan, untuk memberikan berkat kepada kita. Dungi di bereng ma mula kibana tujabu mudum dengan yana konai. Berarti malua partodiona sehat ibana Yesus Kristus na baluah. Songod dia pe pergumulan, songod dia pe keadaan di dalam datang kepada Yesus. Yesus memberikan kita keselamatan jiwa kita. Haluaon ni todita. Napaduahon. Di bagasan pardalanan pakobasyon ni Jesus. Isi-ison narotu garijaon na suadok sahit na. Isakui be masahit na teh. Nasi sakui sahit na biru hitau dak pola pinabuah-buah. Ate. Aong mau darah rendah. Adong darah tinggi. Adong darah hamse. Trigliserid tinggi. Akadia manuang musik kasahito nate. Adok sahi ulu. Adok sahi taha. Syarat kejepit. Adok musik sahi aha, sahi butuha. Aka sahi aha, sudi may sahi tay. Unak pola taba buah-buah. Sahit perdagingunon. Alai disodidok sahit perdagingon naha. Ngabisu nengel muse. Jonok goikan. Mulu ngabisu ibana. Aladang boy di hatahon gabe tertutup berpengaruh rotong tu. Perbinigiana. Jala sebaliknya. Molotong nengel ibana.
berpengaruh dotong tu. Ahanek sihata honon na songi bigi ate. Nanengela ni nataonin na. Hape tiba-tiba idokon nanengela itu ahaimu. Kan harong gosongoni. Harong gosongoni. Akai masahita. Alai di doko di son. Rona bisu, rona nengel. Tong, sungo dia mah. Adong kemampuan berarti ada pengaruh orang lain dalam kehidupan ta. Saling mempengaruhi. Adong mabuan nanengel na marsahiton. Ay buana nengel marsahitat mabigi taringo idi ya Jesus tanga dong nadong gotong mabuan niya de. Adong ko Jesus na boy pamalupon. Napakpak pa pamalum. Na marsahit pendaraha pa pamalum. Na sungod dia pa sahit na boy pamalum. Eta nengel ho bisu ho. Ada Yesus yang menyelamatkan. Dungi di piring Yesus mah. Ternyata ibu emma ipaholang masian na toropi. Mengapa ditarik dari perkumpulan orang banyak untuk menyembuhkannya? Pada zaman itu goda nggak kede itu dia itu. Kan boy dia itu, indah kan? Ipa malum. Bim salabim ina, ipa malum. Adong gotong perkumpulan mulai hutanami ibaligi paruluk. Setiap hari Jumat adong ulok nga, adong miak-miak nga. Malu bonin na, kolam miak-miak nga odo, sahi ahape boy, malu. Rodo col matong berkerumut tu si, marsiojak. Isongoni mamereng neng adong na pamalupon, perkumpulan boy pamalupon. Molo marsahit tita ka sude dua-duon. Isana dong na pamalupon na mariket itu si. Isana dong na pamalupon na mariket itu si. Songoni ma, awang na pamalupon nina. Alai na sidat dalam tujuan A. Terkenal mana sida boy pamalupon, jala. Roma tu nasida akka sinamot untuk membayar obat mereka. Ujungnya di pasisi Yesus ma dibuang ma idokom ma. Hepata muka ma. Ijama ma pinggola, ijama ma lidahnya. Hepata muka ma. Muka ma parbinigiami. Muka ma simak kudami. Dengarlah akan Yesus Kristus. Dengarlah akan firman Tuhan. Jala, berbicaralah tentang karya Yesus. Berbicaralah tentang kebaikan. Alai doko disi, alai nak pula buah-buah dah. Apa idoko muse? Semakin diorai semakin ibabuah. Tunggu songoni akan namar gosipia deh. Rahasia doneda ina. Saat tu pigae dah rahasia. Semakin dikatakan unak Papua, semakin dia ceritakan. Semakin dibabat, semakin merambat. Muka asa buah, asa manginona, honatu hati-hatena, isero mabay malum. Dang parubat-ubat, alay, Jesus Kristus do napamalupon. Hamu ama nami ina nami di bagasan Jesus Kristus. Parto dio pe boy doi pamalum Jesus Kristus. Jasmani pe boy do di pamalum Jesus Kristus.
muka ma, sehat ma. Roma tua dopan ni Jesus Kristus. Na mangalehon hamalumon, na mangalehon haguguon. Di bagasan pardalanin nguluta. Memang dang boy dohonota unang mamarsak kamu da, unang mapikir kamu sudeda. Alay adong sada buku How to Deal Depression nina. Songo dia ho mengelola arsami. Songo dia ho mengelola si pikiran mi. Asa unang saat tu depresi ho. Asa unang songgop to dinahoder tu ho. Adong didokot ciri-cirina. Hiado hamu malas mangan, berarti ngauk si pikiran muna ate naborat. Hiado muram wajah muna, ya berarti adong tong tababorat. Hiado hamuna gelisah, molo edenia isi rumang ala paiteo kale na riwana gelisa ate. Berarti ipe stres do. Berarti kada dana namar donga pe boy do stres kan? Boy do gelisa. Hiado hamu mundar mandir tu jolo, tu budi, tu kamar. Akka ama idia oma inna dangi boto na mga lopa do. Gelisa ibana na sujabu ruangi natain na Maul mangan, ya doa kamu maul modom, apalagi mayate, maul modom gelisah, molo tolu dope sekaligus terjadi, normal dope kamu, alai lo bisa tolu, maul mangan, maul modom gelisah. Saat tu napau paton mundur mandir molo manang natangis ngamar saita mu isi ngadongin na saat tu depresi yunang sampai saat tu tolu dah molo dunga saat tu tolu tu obat depresi harus segera diobatin. Harus diobatin. Tidak bisa tidak. Kalau tidak diobatin, gabidang robe bana tu pertanyaan. Molo dang diobatin, gabe menyembunyikan diri mai bana. Jadi nahone RPP nakingan, topot tamuna ate, unang sape depresi. Salah di mana salah. Tetapi jika dia depresi, gabidang ulu bibana tu gereja. Gabidang ulu bibana martangiang. Gabidang ulu bibana majaha barita nauli. Ada banyak efek, ada banyak akibat jika kita depresi yang sampai bisa menjadi manangis epe dang jolma bereng. Baik na tua-tuana, baik todonga. Alani datang bersungkur kepada Tuhan. Harus diatasin. Bu itu dokter psikiater alai gudang hepengna. Roma tu Jesus. Boy dang marhepeng, boy marhepeng. Terlebih tidak materinya, tetapi Tuhan mau menyelamatkan jiwa kita. Jangan sampai jiwa kita rusak.
Roma tu Yesus, tabuan tu Yesus. Setiap doa kita punya pengaruh kepada yang kita doakan. Setiap permohonan kita punya pengaruh kepada yang kita serahkan kepada Tuhan. Harus kita atasi. Tuhan menyatakan, memanggil kita. Matius 11 ayat 28, 29, 30. Roma hamu tuau, hamu akan aloja, jalan asorat, asa upasonang, hamu. Tuhan mau kita senang. Tuhan mau kita sehat jasmani dan rohani. Tadamay bana disaluhut ngolum dengan rendah hati, dengan menada diri, dengan adok kapeau, dengan adok kape dia hadiahku, molo dung adong naborati, si pata, lilu doiba. Tuhan datang, Tuhan memanggil. Tersungkurlah di hadapannya, na perpudi dokon, denggado di bahin Yesus saluhutna. Tuhan akan memperbaikinya dengan baik. Ada proses, ada cara. Molo di panopaon. Denggado saluhutna di toppa di bata. Langit kajak-kajang denggan. Bulan bintang matahari denggan. Pahapahana denggan. Jolma manusia denggan. Iliam muse ari papituhon. Sikop di toppa di batama saluhutna. Dungi di Kejadian 1 ayat 31. Dungi di ida de batama saluhutna denggan natino panay. Jimolonok sega hita si pata, manangadok sega sa otik, manangadong songonede miring-miring sedikit, datang pada Yesus. Denggado bahenonna saluhutna. Tuhan memperbaiki hati, penuh cinta. Ate, luar biasa orang yang datang pada Tuhan. Karena cinta, sehingga aku berdiri di sini. Karena cinta, orang tua mampu menerima anak. Karena cinta, anak mampu menerima orang tua. Karena cinta, suami mau menerima istri apa adanya. Karena cinta, istri mau menerima suami apa adanya. Allah ni holongi debatado marhiti Yesus Kristus mampu menerima kita apa adanya. Dengan bainonna saluhun. Ima barita nauli, ima jauh-jauh di bagasan parsaurata di tikion, mabaik kita muka ma. Beritakanlah Yesus Juru Selamat. Muka ma, dengarlah kabar baik. Sehat ma todim, sehat ma perdagingomu. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma hupasahat rohanami tuho Tuhan. Di patadahon hodo dirim Tuhami. Marhiti Yesus Kristus na paluahon nama kokopami. Na mangalehon haluaon nito dinami. Dohot haluaon ni pardagingon nami. Sikop uli denggan. Di patupaho di bagasan ngulu nami. Mauliate ma Tuhan. Roma hami marsinggang tua dopanmu. Roma hami martangiang tua dopanmu. Ditangi hokodo hami. Dilihokodo haluao di hami. Haluaon pardagingon. Haluaon partodion. Alani ajari mahami Tuhan.
marhiti huasom muka ma hepatah. Asa hubarita ho kami, hodo Jesus Kristus nama koko pami. Asa hutangihon hami hatamido nagabi sulu-sulu di ngulu nami. Marulup-ulup marlas ni roha mahami mabarita honi. Mauliati madiho Tuhan, hubuak kami masaluhu na tuadopan. Barita pakobasion ni huriam, di koinonia, di marturia, di diakonia, di parartaon ni huriam. Asa pasu-pasom oleh Tuhan, marhite pakobasion ni huriam. Dapotan haluaon sude ruas ni huriam, sian namemet sahat rodi itu lansia. Hubuak kami tuadopanmu Tuhan, danak na sorang di keluarga ni Haris simajutak boru tapubolon. Gabi halak naro tuadopanmu nasida madok mauliate. Asini roham holong mudoi mangalehon pasu-pasum tu nasida. Songoni ruas nataba keluarga Erikson Gajah Inang Kartika Sari. Pasu-pasu nasida gabi keluarga napasangapon homer hiti huriam HKBP Resort Cibuburon. Songoni keluarga Parguru, keluarga Maringan Tobing Susita Sari dohot akayana kon nasida. Patau nasida makau malatehon. Begitu besar karya Tuhan dalam kehidupan mereka, sehingga mereka orang yang bersyukur, orang yang tetap menyaksikan kebesaran Tuhan dalam kehidupan mereka. Songonina naing marbagas Samuel Josida Sinaga, dohot Ruth Eudia Rodearmi Boru Simbolon, diholong ni rohana sida naong niusehon mutu nasida, pasu-pasu manasida gabi rumah tangga nama kabiariho. Pasu-pasu akan atorasna, nanaing patupahon ulaon las nirohai. Asa marsangap po marhiti ulaon pamasu-masuon ni Samuel Sinaga dohot Ruth Boru Simbolon. Songoni ruas napida, malang didia pinasida marhuria keluarga Luis Sidabutar Boru Marpaong. Patau nasida makamolateho dengan basam. Songoni nahona ruhut parmahanion pamicangon Jose Leonardo Pasaribu. Sada panugunugun mai tu ibana asa ditadda hasalaanna. Disada tiki boy ibana musay mulak tuadopanmu madok mauliate bahwa hodo Tuhan na marmudu-mudu ngoluna. Hupasahat taima tu adopanmu ulaon namar gurmalua naning puka di bagasan sadarion. Asa hatamma nani ajarhon ni akan aposom tunasida. Asa boy akay anakon nami manada hodo Tuhan na manopa, hodo Jesus na paluahon, hodo tod di porbadia na madongani akay anakon nami Diaka pakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Kunjungan gereja Korama, kunjungan gerejawi Korwek 12. Songoni sudi akaulaon di huriam, hupasahat tami tu adopanmu Tuhan. Namar sahid, Romaho, urupi mana sida. Jama nasida Tuhan, dok tu nasida, hepata, muka ma, hipas mana sida. Keluarga, Amang, El Manurong, wek sada, Amang, Igultom, wek 2, Inang Situa, Erhagultom Boru, Manurong, wek 12. Pasu-pasu akaubat, si panganon, dohot keluarga, dohot para medis dokter sudi Tuhan, asa gabi hamalumon di nasida, terlumubi, marhite, napajupang nasida dohot ho, begion nasida hatam, muka ma, malum ma, hipas ma, nasida. Mauliate mahu pasahat rohan nami tuho ali Tuhan di batama nami. Diaka keluarga na marulang tahun pernikahan. Ajari nasida madok mauliate hodo Tuhan mangusehon holong mutu nasida di tonga-tonga ni keluarga nasida.
Songoni na marulang tahun kelahiran. Pabahodo Tuhan nama nopa na sida satu umur na sida asal lehonomu ma gajang ni umur. Pasu-pasu perdagingon pasu-pasu partot dio. Gudang si pasaton nami si pangidun nami tu adopanmu Tuhan. Akan marukil na marsak ali Tuhan. Roma hami saluhutna marsinggang tu adopanmu. Tangi honomu ilih-ilih pangiduan nami. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus yoko pami. Jaloma tangiang namion. Amen. Mari mahita tapasaat ma peliata. Sama
mangyakon mapeliata. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggan doho na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati buluhon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu paunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mobohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mobohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.